Bismillahirrahmanirrahim. Al-mabhasul hadi asyara, bahasan ke-11 fil ijma'i, menjelaskan mengenai ijma'. Jadi udah sampai ke-11 ya, alhamdulillah kita. Ini ijma'. Setelah ijma' nanti kita akan berbicara qiyas. Setelah qiyas kita baca ijtihad yang ittiba'. Nah, nanti kita memasuki bagian yang nomor 2 dari buku ini, yaitu bahasan kaidah fikih. Jadi menarik sih sebetulnya ya, menarik. Dan di sini digabungkan antara kaidah usuliyah, bahasan-bahasan berkaitan dengan usul fikih dengan usul fikih, kemudian disertai dengan kaidah fiqhiyah. Al ijma'u ari ijma' lughatan munggu bahasa eta ittifaqun sepakat. Jadi ijma' itu merupakan secara bahasa atau etimologi artinya sepakat. Siapa saja yang sepakat dalam memutuskan suatu urusan, mau orang Islam mau bukan orang Islam, siapa saja bersepakat, itu ijma' secara bahasa. Pastilahan jeung ari ijma' munggu istilah eta ittifaqu ummati Muhammadin, sepakatna umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi dina sabada wafatna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi asrin dina hiji mangsa minal a'sari tina pirang-pirang mangsa ala amrin netepan kana urusan minal umuri tina pirang-pirang urusan. Jadi ijma itu merupakan kesepakatan umat Nabi Muhammad SAW setelah beliau wafat. Jadi pada suatu masa, jadi setelah beliau wafat, masa sahabat, masa tabi'in, masa tabi'ut tabi'in, nah, dari masa-masa itu sepakat ya. Dari minal a'sari, dari banyak range masa, ala amrin menetapkan untuk urusan, ala amrin untuk memutuskan suatu urusan, minal umuri dari banyak urusan. Nah, kesepakatan umat Nabi Muhammad dalam memutuskan urusan itu disebutnya ijma'. Wal ijma'u jeung ari ijma' hujjatun eta hujjah indal jumhuri menurut mayoritas ulama. Lima akhrajahu Tirmidzi berdasarkan keterangan atau hadis akhrajahu geus ngariwayatkeun kana ma saha Tirmidzi, Imam Tirmidzi. An Ibnu Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala katampi ti Ibnu Umar katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu saestu Nabi qala ngadawuh Nabi la tajtami'u moal kumpul saha umat kaula ala dhalalati kana kasasaran wa yadullah jeung ari berkah Allah alal jamaati kana jamaah. Jadi ijma itu merupakan hujah menurut mayoritas ulama. Dalilnya apa? Yang menjadi dalil atau asalnya adalah hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu. La tajtami ummati ala dhalalah, bahwa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tajtami umatku tidak akan berkumpul ala dhalalati atas suatu kesesatan. Wa yadullahi alal jamaah, dan berkah Allah alal jamaati di atas jamaah. Itu yang pertama. Yang kedua betul ya. Ini yang pertama itu pengertiannya. Terus yang kedua kehujahannya. Yang ketiga, wal ijma'u, dan ijma' itu yasihu sah biqaulihim, dengan ucapan jamaah, wa bi fi'lihim jeung pada melana jamaah, wa yasihu jeung sah aidon deui biqaulil ba'di kalawan ucapan sapalihna jamaah, wa bi fi'lil ba'di kalawan sapalihna jamaah pada melan sapali jamaah. Wanti syari jeung narima sumebar naon dzalikal qaul eta ucapan awil fi'li jeung atau pada melan wasukutil baqina jeung cicing saha baqina anu liyana alaihi kana eta fi'lu atau kana qaul. Wa yusamma jeung dingaranan naon dzalikal fi'lu atau dzalikal wa yusamma jeung dingaranan naon dzalika eta sukutil bakin bil ijma'i sukuti, kalawan ijma' sukuti. Jadi yang disebut dengan ijma' sukuti adalah pekerjaan umat Nabi Muhammad SAW sepakat, terus kerja sebagian, kemudian pekerjaan tersebut informasinya sampai, atau perkataan tersebut informasinya sampai kepada ulama yang berkumpul pada waktu itu. Jadi
sekumpulan ulama atau jamaah ulama. Nah, maka pembiaran atau diamnya para ulama yang lain atas pekerjaan atau perbuatan tersebut, nah disebutnya ijma'nya ijma' sukuti. Wajtama'u, jadi contohnya seperti wajtama'u jeung ijma para ulama ala naqdil wudu'i kana batal wudu bil khariji kalawan perkara nu kaluar al mu'tadinu biasa minasabila ini tina dua liang maksudna qubul jeung dubur wa huwa jeung ari kharij teh naon al bau ceki walau itu jeung ising jeung ising baul kiih jeung ising. Jadi para ulama bersepakat, ini contoh ya, contoh kesepakatan ulama, contoh ijma ulama. Jadi para ulama bersepakat bahwa yang membatalkan wudu itu batal. Jadi wudu itu batal disebabkan keluarnya sesuatu dari kubul maupun dubur. Sepakat ini ulama. Bagaimana kalau fasdu atau dibekam? Nah, ini ikhtilaf ulama. Yang sepakat ini kharijil mu'tad minasabi ini wa huwa al-baulu wal ghaid. Wa'lam dan ketahuilah olehmu dan kenyokan ku anjeun anna Syafi'iyya Imam Syafi'i qad istadala teman-teman geus ngajadikan dalil Imam Syafi'i ala itsbatil qiyas kana tetepna qiyas wa khabaril wahidi jeung khabar ahad bi anna ba'du sahabati kalawan sapena sahabat eta amila migawe ieu si ba'du sahabat bihi kalawan qiyas lan khabarul wahid. Walam yudhir jeung henteu ngadhahirkeun. Walam yudhir jeung henteu ngadhahirkeun. Dia bentar saya lihat dulu. walam yadhhar jeung teu zahir minal baqina dari ulama-ulama yang lain apa inkarun keingkaran. Jadi Imam Syafi'i telah menjadikan dalil kias ini sebagai dalil dan khabarul wahid. Kenapa? Karena sebagian dari sahabat-sahabat itu mengerjakan apa? Kias dan khabarul wahid dalil gitu. Walam yudhir minal baqina zuhara yadharu walam yadhhar dan tidak zahir minal baqina yang lain inkar tidak pengingkaran dari yang lain. Fakana dzalika maka ada hal itu kias khabarul wahid ijma'an sukutian menjadi ijma' sukuti gitu ya. Jadi ijma' sukuti karena yang lain tidak mengingkari. Jadi Imam Syafi'i itu memberikan dalil untuk memperkuat posisi kias dan khabar ahad berupa keterangan sebagian sahabat yang melakukan kias. Jadi sahabat Nabi melakukan kias. Kemudian sahabat yang lain juga tidak menunjukkan ketidaksetujuan, diam saja yang lain gitu. Maka yang demikian itu sebutnya ijma' sukuti. Jadi dalil Imam Syafi'i begitu, diantaranya adalah pekerjaan sebagian sahabat dan diamalkan oleh sebagian sahabat, kemudian yang lain tidak berkomentar, diam saja. Itu ijma' sukuti. Al-mabhasu tsani asyara bahasan arieu bahasan nomor ke-12 fil qiyasin rangkeun dina qiyas. Al-qiyasu ari qiyas eta hujjatun jadi hujjah. Qala Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa taala dawuh fa'tabiru ya ulil absar. Fa'tabiru maka ngarap iktibar pelajaran anjeun kabeh ya ulil absar he jalma-jalma anu malikir. Kata
kata absor di sini kalau kita lihat beberapa tafsir itu cenderung ke an-nadhar, ya. Mikir, yang mau berpikir, ya, kias itu. Jadi yang memiliki wawasan. Nah, itu dalil kehujahan kias. Nah, bagaimana tinjauan kias secara bahasa? Al-qiyasu lughatan, al-qiyasu ari kias lughatan munggu bahasa eta takdiru syai' ngukur hiji perkara bi akhara kalam perkara yang lain, kalam perkara sanes lain. Liu lama supaya dikanyahokeun al-musawatu persamaan bainahuma antara syai' sareng syai'an akhar. Jadi kias itu ngukur hiji perkara ku perkara nu saja. Ku ngukur perkara hiji perkara ku ngukur ku perkara nu saja supaya nyaho aya titik persamaan antara dua perkara tersebut. Baju misalkan jeung awak diukur tadi sarua-saruakeun. Eta teh ngaranna kias. Taqulu ngucap anjeun kistu thauba bizira'i. Kistu ngukur kaula athauba kana baju bizira'i kalawan zira. Lawan hasta qadar tuh tegasna ngukur kaula hu kana saub bihi kalawan zira. Jadi zira teh contoh ngakurkeun baju kalawan zira, kalawan diukurkeun gitu, kalawan meteran lamun cek urang mah. Itu diukur pakai meteran si baju teh. Eta teh sebutna kias secara bahasa. Wastilahan jeung ari kias menurut istilah eta radul far'i ngembalikeun furu ilal asli kana hasal. Dikembalikeun teh nasab dikembalikeun bi illatin lantaran aya illat tajma'uhuma anu ngumpulkeun ieu si illat furu jeung asal, anu ngumpulkeun ieu si illat huma kana furu jeung asal. Fil hukmi dina lantaran etik persamaan fil hukmi dina hukumna. Kaqiyasil aruz seperti ngiaskeun aruz alal burri kana gandum, beas kana gandum. Fir riba dina hukum riba bijami ta'ami kalawan titik persamaan at-ta'ami dahareun. Jadi ngembalikan, jadi kias itu adalah mengembalikan furu kepada asal, mengembalikan beras kepada naon, kepada ini, kepada gandum. Yang ada hukumnya itu gandum, berasnya belum ada gitu ya. Karena orang Indonesia mengonsumsinya beras, sementara orang Timur Tengah katakan mengonsumsi gandum, nah, maka disamakan antara beras kepada gandum. Yang menjadi hukum, yang menjadi asal adalah apa? Gandum, bur gitu. Nah, beras dan gandum itu ada titik persamaannya, yaitu makanan. Ya, hukumnya apa? Karena gandum memiliki potensi ribawi, maka beras juga sama memiliki potensi ribawi. Alasannya apa? To'a makanan. Warkanuhu dan rukun-rukun warkanuhu jeung aya rukun-rukun kias eta arbaatun opat. Al aslu hiji asal wal far'u dua furu wa hukmul asli katil hukum asal wa ilatul hukmil asli jeung ilat hukum asal. Wa huwa salah satun ari kias teh terbagi kana ari kias tuh ari kias teh kabagi kana 3 bagian. Kiasul illati satu hiji kiasul illat wa huwa ma kanatil illatu fihi mujibatan lil hukmi. Ini mujibatan ya, bukan mujibatun, ada kanat di sini. Wa huwa jeung ari kiasul illat eta mak perkara kanat bukti naon al illatu illat fihi dinama eta mujibatan natepkeun lil hukmi kana hukum. Kaqiyasil darbi ala ta'fif, seperti ngias mukul ka orang tua ala ta'fif dikiaskeun kana milaraan mika nyeri lil walidaini kepada kedua orang tua. Fi tahrimi dina hukum haramna bi illatil idza kalawan illat idza menyakiti. Nah, jadi ya di sini illat itu mendorong pada adanya hukum. Adanya illat berarti adanya hukum. Ini sebutnya qiyasul illat. Misalkan dalam Al-Qur'an kata-kata uf itu dilarang. Nah, kata-kata yang menyakiti.
itu menyakiti, dorbi juga menyakiti. Maka si dorbi diserupakan kepada memukul diserupakan kepada menyakiti. Berkata apalagi memukul begitu ya, apalagi memukul lebih daripada lebih daripada menyakiti. Nah, ini raddul mengembalikan hukum furu kepada asal. Hukum furu hukum dorbu mengembalikan kepada asal, kepada takfif gitu. Itu disebutnya kias. Kias ilat disebutnya. Karena apa? Si ilatnya mendorong adanya hukum. Hukum apa? Hukum haram. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadauh, wala taqul jeung ulang ucap anjeun kabeh lahum kana walidain ufin kana kaca ya maksud ufnya embung. Nah begitu, gak mau. Nah ini itu yang pertama disebutnya qiyasul illah. Jadi antakuna illah dalatan atau mujibatan il hukmi. Jadi hilat itu menjadi pendorong adanya hukum. Itu yang pertama. Yang kedua, wa qiyasud dilalah. Wa qiyasud dilalah kedua, qiyas dilalah. Apa itu qiyas dilalah? Qiyas dilalah wa huwa makanal illat nyaeta perkara kanat bukti naon ilatu illat fi dina eta sima naon dalatan. Jadi bukan dalalatan ya, tapi dalatan nuduhkeun al hukmi kana hukum. Jadi si elat nuduhkeun kana hukum. Jadi bukan mengotomatis atau mendorong kepada hukum. Kalau ini hanya menunjukkan saja gitu. Wala takun jeung teu bukti ya si elat mujibatan eta anu ngawajibkeun netepkeun di hukmi kana hukum. Kakiasi mali sobi ala malil balik, seperti ngiaskeun harta budak kana harta anu dewasa. Fi wujubi zakat, titik persamaannya wajib zakat fi dinamal pada amal bijami annahu malun tamun, dengan titik persamaan annahu bahwa si malu sobi itu malun tamun, harta yang sempurna. Nah di sini dikiaskan harta anak kepada harta dewasa karena dengan alasan atau ilat itu malun tamun, kesempurnaan memiliki. Nah kias ini disebutnya kiasnya kias ilat, kias bukan ilat, kiat dilalah. Jadi tidak meniscayakan gitu, tidak meniscayakan. Kalau yang tadi meniscayakan, jadi mujibatan itu meniscayakan. Tidak meniscayakan karena ada surah lain nanti. Ya, ada surah lain atau ada keterangan lain yang menolak hal itu. Seperti wa yajuzu ayyaqala, dan boleh dikatakan bahwa la yajibu fi mali sobi, tidak wajib zakat fi mali sobi dina harta anak. Kama qala bihi Abu Hanifah, kama seperti perkala qora ucapkeun bihi kalawan saha Abu Hanifah fihi dina ieu sima. Ya sina mali sobi qiyasan hal ada kiaskan al haji kana haji. Fa innahu ya si mali sobi eta yaji fa innahu kalakuan wajib al baligh ka jalma nu baligh wala yajibu jeung teu wajib ieu si zakat gitu. Ala sobi ka budak. Jadi henteu sah, maksudnya henteu beda surah. Jadi henteu wajib zakat budak mah cek Abu Hanifah, tapi wajib nanti zakat ka harta orang tua gitu. Jadi disebutnya qiyas dilalah. Jadi tidak senantiasa menunjukkan antara Abu Hanifah itu mengatakan bahwa mali sobi itu dikiaskan kepada haji. Kalau haji itu kan wajib kepada yang balik walaupun punya harta, yang sudah punya harta, tapi wala yajib ala sobi, tapi tidak wajib melaksanakan haji ala sobi kepada anak-anak walaupun dia memiliki harta. Sama. Jadi bayangkan ini titik perbedaannya tinggi sekali. Yang pertama mengatakan wajib zakat, yang kedua tidak wajib zakat. Yang pertama itu menunjukkan cara atau metode kiasnya begini, harta anak seperti harta orang dewasa. Titik persamaannya bahwa ini kepemilikan sempurna. Tapi ada pendapat lain mengatakan harta anak itu tidak seperti harta dewasa,
tapi ia lebih mirip kepada haji gitu. Berarti apa? Berarti jadi bukan dia Abu Hanifah menilik bukan soal kepemilikan tam. Nah, karena itu wajib kepada yang balik wajib zakat, sementara kepada harta anak mah tidak wajib zakat. Yang ketiga wa qiyasus syibhi dan qiyas syibhi. Ya syibhi wa huwa ilhaqul far'i, yang disebut qiyas syibhi yaitu ilhaqul far'i, mengikutkan furu al-muradadi yang bolak-balik. Wa huwa jeung ari qiyas syibhi eta ilhaqul far'i milukeun furu al-muradadi anu bolak-balik bainan aslaini antara dua asal. Bi aktsarihima kalawan perkara kalawan anu leuwih loba-lobana tina si aslain naonana syibhan kasarupaanana. Kama fil abdi seperti hukum dina abid. Idza atlapa lamun cacat atau rusak si abid. Fa innahu maka saestuna si abid eta muradadun bolak-balik. Fid dimane dina katempuhan bainal insani antara insan al-hur anu merdeka min annahu adamiyun, ditinjau bahwa saestuna ieu si abid eta adamiyun adami. Tah maka konsekuensina fayajibu alaman atlafaul qisas, wajib alaman atlafau kajaman ngarusak si abid eta al qisasu qisas. Nah, jadi ieu si abid teh bulak-balik ieu hukumna teh memiliki dua kemungkinan, dua asal. Apa? Abid teh lebih serupa kemana nih? Lebih serupa kepada harta benda atau lebih serupa kepada manusia? Abid itu secara perlakuannya. Nah, jika misalkan beranggapan bahwa ini lebih mirip kepada harta benda, jika beranggapan bahwa si abid ini lebih mirip kepada adami, kepada manusia, maka wajib atas orang yang melakukan misalkan penganiayaan kemudian ia cacat, maka wajib qisas. Tangan bayar tangan, mata bayar mata. Nah, wa bainal bahimati jeung antara bahimah. Jadi muradadun itu begitu bolak-balik, berdiri tengah-tengah gitu, antara si bahimah sama adami. Min anahu tina saestuna ieu si abdun eta malun mal. Jadi beranggapan bahwa ini asumsi yang kedua bahwa si abid ini adalah harta. Maka payajibu alaihi qimatuhu, payajib maka wajib alaihi ka si abid naon qimatuhu hargana si abid. Lamun rusak ge nya dibayar, dikompensasikan. Wahwa jeung ari si abid bil mali kalawan mal eta aksaru leuwih loba naonana syibhan keserupaanana minal hurri dibanding manusia merdeka. Jadi si abid sebetulnya di sini dalam perspektif mazhab Syafi'i lebih menyerupai harta, bukan lebih menyerupai manusia dalam hal eksploitasinya. Diterinci, tapi menurut Abu Hanifah ini lebih ke manusia gitu ya. Bidalili annahu dengan menyerupai harta apa? Bidalili annahu bahwa kalawan dalil saestuna si abid yubau eta dijual, wa yurithu jeung diwariskeun, wa yuqifu jeung diwaqafkeun, wa yudminu jeung di katempuhan gitu ya. Wa ajzauhu jeung bagian-bagiannya si abid bima naqasa min qimatihi kalawan perkara naqasa anu kurang min qimatihi tina min qimatihi tina hargana si abid. Jadi persamaan antara abid bahwa ia adalah manusia dan abid bahwa ia adalah harta benda itu lebih banyak menurut pendapat Imam Syafi'i ya, Syafi'iyah, bahwa dalil ini bisa dijual belikan, diwariskan, diwakafkan, atau bahkan kita memiliki tanggungan ketika ada yang cacat ya atau yang kurang disebabkan perbuatan kita. Tanggungan berupa harta. Jadi bukan berupa qisas nantinya gitu. Tapi tetap Abu Hanifah ini adami. Allah alam, nanti bahasan yang ketiga kita bahasan ke ijtihad, ittiba, dan taqlid. Allah alam.